Tá Thionscadal na Scoileanna Beaga im líana féistúr na rinne I dachas I teachtchan deirig, agus bhí lámara siúl in ionad pobl cheiliúradh le cheiliúradh a dhéanamh chríochan Thionscadal. Bhí lámara siúl I cheiliúradh, tháinig mar seirc brúscar glumach purtán kayak agus bhí duna windsurfáil siús hala. Bhí réaltacht ar siúil tíomh an hala. Bhí an glumach fuair agus bhí an purtán dáinteach. Bhí féchantar bhí hís faoin isce freisin, dulme faoi bhí glór bhí nua faoin na henfithe. Fís fearr do ná domsa ná an glumach, mar just má an glumach lei. Siad nua mara a chagraigh an lá chun ólas a chuairt dus na leanaí fé arnáil na mara. Tá meireann ar deisnas an airnáil seo agus postanna de ard haidan. So is bunasach tá ggéirbh breanú ar push imach na gasú ná anseachta réis aige nuair tríd hain clíochnaí le choiste agus bheith cúnaí ina gantar gailteachta hain. Is chuig cín de bhain Scoileanna a bhí láthairt ag an lá mara agus card is cruthaithe idir na daltaí agus na henamhithe mara ag an ócáid. Róisíní chéileáid nuacht Aip Cúla4 ionad pobl cheiliúradh.